Slikkachlek. Slikkachlek. Dyma ni eto sesiwn fach Tregachlec. Ydych chi'n barod? Dwi'n barod, ac mae Sam y Ci yn barod. Da iawn. Nawr te, dewch i ni fynd drwy'r seiniau. Yn gyntaf i gyd, i chi'n cofio, Mrs Jones yn pwyntio ac yna chi'n dweud, beth? Monkey. Ie, monkey. Pa sain? Beth? Oren. Pa sain? O. Beth maen nhw'n gwneud? Mynd lawr y sleid. Sleid. Pa sain? S. Beth sy'n digwydd? Wit-wat, wit-wat. Pa sain? W. Beth? Ie, clust. Pa sain? C. Beth? Afal. Pa sain? A. Da iawn chi, ardderchog. Nawr, y sain heddi ydy ch. Dwedwch chi ar fy ôl i ch. Ar symudiad, chwerthin, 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 dwedwch chi chwerthin, eto, da iawn chi, pa sain? Da iawn chi. Dewch i ni ddweud y geiriau. Ydych chi'n barod? Moch. Moch. Chwech. Chwech. Chwythu. Chwythu. Chwarae. Chwarae. Da iawn chi ardderchog. Nawr ydy, chi'n cofio, mae'n amser syllu ar y ser. Syllu ar y ser. Dilynwch y bus a dywedwch bob sain ac yna fyddwn ni'n darllen y gair. 1, 2, 3, bant â ni. S, a, ch, sach. Oeddech chi'n cofio'r sain bach newydd heddi? Ch. Unwaith eto. S, a, ch, sach. Sach. Cofiwch y sain bach newydd. C, w, ch, cwch. Cwch. Cwch allan ar y dŵr. Dilynwch y bus, dywedwch bob sain, o, ch, moch. O, ch, moch. Dyma nhw, y moch. O, g, mwg. Eto, o, g, mwg. Mwg.
Ydych chi'n barod? 1, 2, 3. C-a-m, cam. C-a-m, cam. Cam. 1 cam ar y tro. Cam. N-o-s, nos. N-o-s, nos. Nos. S-u-s, sos. Eto, s-u-s, sos. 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 Da iawn chi. Nawr, mae'n amser bysedd. Beth mae'r bachgen yn rhoi i mam? Sos. Ydy'r bysedd yn barod? S-u-s. Nos. N-o-s. Cam. Oeddech chi'n cofio? Beth? Cam. Barod ar bysedd? C-a-m. Da iawn. Beth? Mwg. Bysedd? M-w-g. Beth? Moch. M-o-ch. Dewch ni wneud hwnna unwaith eto. Beth? Moch. Bysedd? M-o-ch. Da iawn chi. Beth? Cwch. C-w-ch. Beth? Sach. Barod ar bysedd bach? S-a-ch. A dyna ni. Ni wedi gwneud y seiniau, ni wedi syllu ar y ser, ni wedi gwneud y bysedd, felly hwyl am y tro, pob hwyl! Chwerthin, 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 chwerthin am jog gred. Chwerthin, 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 rwy ti'n fed. Chwerthin, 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 chwerthin am jog gred. Chwerthin, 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 rwy ti'n fed.